cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai Cina. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang enggak amat-amat besar. Ya rupa-rupanya males. Wah Nabi itu ista'adhan bin Nabi masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau males itu dosa cilik. Orang Islam nak iskan kukur-kukur wah betara karuan. Wes kon kongkoi kon kukur betara karuan. Mengenai jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin, perusak segala perusak. Ini termasuk al-farah, sifat nganggur. Ini mufsidatun ayyam mafsadatin, dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah lawan sampean pikir. Mana gua syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Bareng gua selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi nyanyi, ya betul pak akumulasi mereka males kan, males galang masa, males dinamika, bareng keselip wong gemah, akhirnya nuduh Wahabi, kalah jurus menang nuduh, bener ora kayak menang, bener gak penting, pokoknya ada gedeng pokoknya, pokoknya bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhire wong Jawa demo dijaga mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri, kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara, karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood muter, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi jenenge Kadin wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak intimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Nyempak. Ya wis nak ra mek dadi ya ora usah dagang. Tak prai rongmu. Negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional, dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung tak mentutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu pira Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek badi, aku tak orang gawe. Itu sak endok. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya mah ya mergo males balik ning bab napa? Marut tak kesel, kok meresu ya kesel. Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu uang-uang produsen minyak, gampangannya cara Jawa dasi gak gede. Juga sadar, tidak begitu dibutuhkan. Karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri.
Atus tepung ya sami. Zaman babah kita nak nggih tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo nah. Ora balik sing arep kacau balo mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Mana sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu, bahwa masalah itu dihindari, kemalas. Jadi saya sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun bisa 4 tahun bisa 3 6 tahun S2, anaknya sampean males, amin DO, amin jubuk cuti. Akhirnya bengkak. Biaya enggak begitu terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok mergo itu sih. Lah wong males sak men rokokan. Lha itu mbok biayanya ya tinggi. Terus ra ngaso duit itu kan ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai, minal jubni apa? Wal kasal. Pun ini kita terusakan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedhe sira bihi kelan napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a satamene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anghu sanging ikilah kabeh. Dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati itu mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula maba ing apa faala nglakoni saulan bihi kelaman ma wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi aja lumaku marohan hale sombong atau hale angkuh wa marohin tegese sing duweni keangkuhan dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan wal khuyala ilan keangkuhan yang ngerasa bener dhewe ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyetelekno pengiran. Tak mleten-mleten wong ndak iso dibrolno bumi ini. Inna kasak temne sira iku lan takhriqa iku ora bakal iso dibrolno sira al ardh ing bumi. Pasti bahate sing dibrolno sira ha ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhirah ing akhire Kala tumeka biji barika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira aljidala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal makhluk ing ikilah tumeka. Pake pameka kale kaya apa tahtalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Dan dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan mulai temu ngono, jebule apa yang punya Everest itu dengan jaket. Berarti kayak manusia sing cerdas jebule ngeletek butuh jaket. Jadi pangeran nak melahno kan gampang tuh. Dari kowe hebat, jebule selamat gantung jaket ngono wae. Berarti selamat gantung barang sepele. Karena aku mlete tenan kudune surat bergantung barang
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ra buta wong liya ra dibeli ngletek isane selamat kok buta napa? Jagat. Lan pengen melana manusia jangan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten lewat pasukan militer, mboten lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku tak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril ngeran mah ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lare iku ilang sitok. Orang nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati ya. Kalau mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping, ampun tenan. Wong lara ditreng misale dilinggis, iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo, cek iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Perang nglacehno tenan. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak kenan. Dadi pangeran duwe sunah nglecehno mek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih timbang teknologi gajah. Allah mbek gajah itu gampang. Lebih canggih. Ada jenderal gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal jauh ini lebih angel. Gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak, Pak. Gampang. Itu takokno pematung. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung jajal aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Kok ada contohnya. Lha iki ora awak nyontokno bak udotan nyamuk. Kok gajah cek kan. Ana pematung pemahat. Sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk gedene ya padha, besane padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah lah karwan iso. Turun gambare. Karena gajah di belale cek gampang, gajah itu belalene bolong, barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik di belalene bolong itu piye lembale bolong iki belalene nyamuk. Bolong tok ora kesampean. Bolong iki belalene napa? Nyamuk. Bolong iki belalene gajah sak penggawean, bolong iki nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet teman-teman. Wah, anak nyamuk cuwili ijek wudu bolongin apa belalene. Wis ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks terus bareng alatnya spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Terus ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwili. Gajah ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk. Tetep napa ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Karena secara teknologi lebih sudah. Tapi dadi nyanyiane menungso. Kekuatannya nyamuk itu. Nah, jadi canggih nyamuk timbang gajah canggih napa? Itu pangeran niat ngelecehno manusia itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kowe nyamuk era isa. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata bisa mateni Namrud. Seperti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Beda belalene lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nganti saiki ya. Lha nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri diresa mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Iya ta nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng alahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB niku gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa?
Kematian wong dipangan macan sak donya.